pab tom tes nyiam thiab pab subscribe los yog caum peb tom tes coj lub tswb pov pais rau lub tswb dub, pab txhawb peb thiab na, ua tsaug os. Ntsuab, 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 Paj Lis twb hais tias muaj ib tug niag mab qus los nrog koj de zaub npua no ne. Tsis muaj dab tsi a. Yog kuv tus me tub kom tsiaj qhia zoo los rau niam ntxawm. Tsis muaj tiag li os niam ntxawm. Txhob dag niam ntxawm mas. Hais tiag tiag li os. Hais tsis kuv twb pom niag cab os, niag tawv yog niag cab kho khaub hlab os. Los mas kuv yog cov koj tham na. Paj Lis xav koj los Paj Ntsuab kom no. Paj Ntsuab, qhia rau niam ntxawm tiag tiag os niam ntxawm. Tsis muaj tiag li os niam ntxawm, kuv tsis dag nej os. Tsis muaj tiag, Paj Lis lam hais xwb. Tam no ces ua li no, Paj Lis koj ua ntsus ua heev rau koj tus niam hluas heev mas. Tsis zoo siab li na. Peb yuav mus tsev os. Paj Lis, txhob koj rau nws mas, koj twb yog nws tus niam laus ne. Koj tus ntxhais Paj Lis ntawd yuav heev na. Xyov li os, nws tus cov tawv nyob li ntawd. Niam hlob, pais dab tsi tas ne? Niam hlob, niam hlob, nej puas nyob hauv tsev os? Ua niam ntxawm koj tuaj los? Tuaj mas niam hlob, koj tus me ntxhais Paj Ntsuab ne? Nws nyob ntawd, me ntxhais Paj Ntsuab, tas tuaj no niam ntxawm hais koj. Dab tsi niam ntxawm? Me ntxhais Paj Ntsuab, me ntxhais Paj Liab hais tias koj pom, me ntxhais Paj Liab pom tus mab qus ntawd, koj sim coj kuv mus saib seb puas yog kuv tus me tub, kuv thov koj tiag tiag, koj txhob dag niam ntxawm os. Twb yog nws hais tias kom kuv txhob qhia leej twg no, kuv thiaj tsis qhia koj xwb os. Me ntxhais Paj Ntsuab, kuv thov koj thiab los mas. Kuv thov kom koj coj kuv pes nrhiav kom tau kuv tus me tub thiab, kuv nco kuv tus me tub heev li. Ua li os niam ntxawm, koj txhob quaj thiab koj txhob xav li cas, es cia kuv niam peb mam nrog koj pais os. Li ntawd na me ntxhais Paj Ntsuab, es kuv hais no xwb, kuv mus tsev mus ua hmo noj. Mus koj ho tuaj. Es tag kis peb mam mus. Es me ntxhais Paj Ntsuab, koj mus ua ib qho mov, rau tau ua ib qho mov ho, me ntxhais Paj Liab koj mus tsev twb tag. Pom nws koj, es yog hais tias koj xav tsis mus no ces es kuv mam hu nws tawm ces nws yeej tawm tuaj kawg os. Li ntawd mas Paj Ntsuab, koj coj kuv pais ntsib os. Mus hu los seb. Es nej nyob no tos kuv, kuv peb hu nws los tso. Ua li os me ntxhais Paj Ntsuab, koj mus hu nws los seb nws puas yog kuv tus me tub. Tuaj los koj tsuag? Kuv tuaj. Es tub hav zoov, kuv muaj ib qho dab tsi tseem ceeb yuav qhia koj. Koj muaj dab tsi yuav qhia kuv? Twb yog peb muaj ib tug niam ntxawm xav txib koj. Ub, kuv tsis mus, kuv ua tshais os. Tas tsis ua cas, es lawv ua cas koj kuv mam li tiv thaiv koj, tsis pub lawv ua cas koj. Niam ntxawm, laij os, yog tus no xwb os. Ub, me tub, niam tus me tub, cas koj yuav khaub hlab tag npaum no li os? Koj rov qab mus rau niam na. Es koj yog twg? Es koj yog twg cas koj muab kuv me tub na? Me tub, twb yog thaum ntawd koj tseem me me, muaj ib xyoos ob xyoos ntshe koj tsis nco qab. Thaum ntawd peb tuaj mus, koj txiv peb tuaj mus ua teb, cua loj hlob, peb muab koj qau qab tsuas, nrhiav tsis tau koj los tav ntuj tau 10 lub xyoo no es koj txiv twb tau ib teg. Me tub, kuv xav tias ntshe yuav tsis muaj hnub yuav pom koj ntxiv no, ces koj nyob qhov no xwb, koj rov qab nrog niam koj nyob pem tsev os. Ua tau niam, yog tias koj yog kuv niam tag kis mam coj koj pais pem tsev os. Ces niam tus me tub, koj laj koj npaum no li os me tub. Es mus pem tsev, niam pem xaws qab ntawd koj hnav os. Ntshai kuv tus li tau lub hmo loj li na.